некъ ду, нийса буй, хьо тӀе велча, хьо декъала хир вуй хууш. Со цунах теш ву, суна и хаа хаьа, сан даг чохь ду, къобалдеш ду-кх ас и. Президента Путин Владимира Оьрсийчоьнан турпалхо цӀе тиллина Кадыров Ахьмадан цӀарах йолчу полкан буьйранчина Чалаев Замидана. Хаамийн гӀирсаша дуккха а яздина иза Нохчийн Республикехь адамийн бакъонаш талхочу нехан декъахь хиларх лаьцна. Чалаев Замидана лаккхара цӀе яларх лаьцна ВКонтакте машанерчу шен агӀонехь хаам баржийна Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Ткъа цо дуьйцу 268 номер йолу буьйра цкъачунна гучудалаза ду Кремлан сайта тӀехь. Цхьа а шеко яц Чалаев Замидана Оьрсийчоьнан турпалхочун цӀе йогӀуш хиларх. Цо болх дика вовшахтохар, эвсара гӀуллакх дар, ша майра хьовзар бахьана долуш аьтто баьлла Бютукаев Асланна коьртехь лаьттина йолу Нохчийн Республикера тӀаьххьара банда тоба йохо, дӀахьедина Кадыровс. Кху шеран зазадоккху баттахь Чалаевс куьйгалла ден Кадыровн цӀарах йолу полк рогӀехь гӀараелира «Новая газета» олу оцу полкехь гӀуллакх динчу Гезмахмаев Сулеймана Нохчийчохь кхел йоцуш нах бойуш хиларх лаьцна дийцича. Чалаев вовзуьйту башхаллаш ю хӀорш. Къоманна ямарта лара веза низам дохийнарг милла а, элира Чалаевс шен полкана хьалха 2019-чу шарахь. Шелахь дина бусалбанийн дозалла маьждиг хьарам ахчанах дина аьлла, социал машанашкахула къамел даржийна кегий нах лийцира цхьа хан хьалха. Царна таӀзар деш а дакъалецира Чалаевс.